Гәабзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иахьа ҳлыҿцәажәоит Аҟәатәи актәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟны Жәлар Реизарахь адепутатраз акандидат Гәында Кәыҵниаԥҳа. Гәында Кәыҵниаԥҳа, апоет, аиҭагаҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ирылоу. Диит 1965 шықәса, март 22 рзы, аԥсуа шәҟәыҩҩы, аредактор, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы Сергеи Кәыҵниа иҭаацәараҿы. Далгеит Леуарса Кәыҵниа ихьӡ зху Аҭаратәи абжьаратә школ ибзиаӡаны. Аҵара лҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет диплом ҟаԥшьыла. Илыхҵоуп афилолог, аиҭагаҩ ҳәа аквалификациа. Аус луан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аконсультантс, ашәҟәыҩҩцәа рлитературатә клуб аиҳабыс, Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿ акьыԥхьазы акомитет аҟны редактор хадас. Аибашьра ашьҭахь аус луан Аԥсуа телерадио еилахәыраҟны атематикатә программақәа равтори рымҩаԥгаҩи лаҳасабала. 1998–2002 шықәсқәа рзтәи Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҟны алитературатә ҟазарҭа напхгаҩыс даман. 2003 шықәса инаркны 2009 шықәса рҟынӡа ажурнал «Ауаажәларра» аԥсуа ҟәша аредактор хадас аус луан. 1994–2014 шықәса рзы аус луан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿ референтс еиҭагаҩыс, иара убасгьы аԥсуа бызшәа аҿиара азҵаарақәа рзы асектор анапхгаҩыс. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә программа анагӡаразы акомиссиа далахәын. 2005–2017 шықәсқәа рзы аԥсуа бызшәа аҿиара аҳәынҭқарратә фонд аиҳабыс дыҟан. Иахьа аус луеит Аԥсны аҵара аминистрраҿы иаԥҵоу абызшәатә политиказы аусбарҭаҿы специалист хадас, иара убасгьы аконтрольтә палатаҿы аспециалист хада, алингвист иаҳасабала. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алитературатә фонд еиҳабыс дамоуп. Гәында Кәыҵниаԥҳа 12 шәҟәы дравторуп. Уи лажәеинраалақәа еиҭагоуп аурысшәахь, ахарват бызшәахьы, аиталиан, араб, ахинди бызшәақәа рахь. Аҳәынҭқарратә официалтә документқәеи асахьаркыратә литературеи реиҭагара аганахьалагьы Гәында Кәыҵниаԥҳа лылшамҭақәа маҷӡам. Уи Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа аԥсшәахь еиҭалгеит. Убри анаҩс Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи апрезидент Владислав Арӡынба инапхгарала еиҿкааз Аконституциа аус адуларазы акомиссиа далан. Еиҭалгеит 1999 шықәсазы ирыдыркылаз ахьыԥшымразы акт. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәа Владислав Арӡынба, Сергеи Багаԥшь, Александр Анқәаб ирыдыркылоз еиуеиԥшым азакәанқәеи, аусԥҟақәеи, ақәҵарақәеи, иара убасгьы апарламент ахь анашьҭымҭақәеи аԥсшәахь еиҭазгоз Гәында Кәыҵниаԥҳа лакәын. Иара убасгьы еиҭалгеит хаз шәҟәқәаны иҭыҵыз жәларбжьаратәи адокументқәа. Гәында Кәыҵниаԥҳа Аԥсалтыри, ахәыҷтәы Библиеи, адоуҳатә гимнқәеи ашәақәеи ртекстқәа аиҭагаҩцәа дыруаӡәкуп. Бзиала шәаабеит, Гәында Сергеи-иԥҳа. Шәара арҿиара знапы алаку ауаҩы, ишԥаҟалеи нас аполитикахь шәцара, ишәцәыцәгьазма ари аҩыза ашьаҿа аҟаҵара? Бзиара жәбааит, ишырҳәо еиԥш, сгәы иҭамкәа, схы иҭамкәа, аполитика аганахь снанагеит. Иашоуп, арҿиара знапы алаку ариаҟара шықәса уаҩын, аха аԥсуаа ҳлахьынҵа убас иҟалеит, аполитика иалам аӡәгьы дыҟам ҳәа уҳәар ауеит. Ҳара жәлар маҷуп, насгьы ҳҳәынҭқарра дуӡӡам, убри аҟынтәи есымша акы ҳазықәԥалар акәын. Ауаажәларратә ԥсҭазаара салахәын ҳәа сҳәар сылшоит. Егьырҭ зегь реиԥш, ари аҩыза ашьаҿа сара сзы иансыдыргала, даара игәаӷьуацәан, иуадаҩын, раԥхьаӡа исыдсымкылаӡеит. Аха саназхәыц, арҿиара иазааигәоушәа збеит, избанзар, азакәан рҿиароуп Жәлар Реизара апарламент аҿгьы еиҳарак адепутатцәа рнапы злаку. Абри амҩа ҿыцын сара сзы, иԥысшәаргьы сҭахын. Насгьы абраҟа иаҳа ауаа урзааигәоуп, иаҳа ауаа рҭагылазаашьа, рпроблемақәа удыруеит, урыцхраарц аҭагылазаашьагьы уоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара еиҭагаҩык иаҳасабала, нас, аус здыжәулахьоу даараӡа ирацәоуп еиҭажәгахьоу, нас, ҳтәыла адокумент хада Аконституциа уахь иналаҵаны. Ицәгьазма абас еиԥш иҟаз аҭакԥхықәра ду зцыз аус анагӡара? Аҩымҭақәа асахьаркыратә литература иаҵанакуаз еиҭазгахьан, аха раԥхьаӡа акәын абри Аԥсны Аконституциа аиҭагара сыдырҵеит. Убасҟан раԥхьатәи апрезидент Владислав Арӡынба иҟынтәи адҵа салагеит ҿыцны, даара исцәыцәгьан, аха ицәгьамкәа исықәҿиеит ҳәагь сгәы иаанагоит, исыцхраауаз нас аиуристцәа роума, агәыԥ аҟан аекономистцәа роума, раԥхьаӡа са исгәалашәоит, ҩ-вариантк изнаргеит ҳаиҳабы, ҩ-вариантк, нас абри сара еиҭазгаз алихит. Хымԥада, уи зегь рыла ибзиаӡан ҳәа узҳәом ҳәа сгәы иаанагоит, аха акомиссиа ԥҵаны, убри акомиссиа саргьы салахәын, аус адаҳулон, еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа рыла ишьақәгылаз акомиссиа, ус иҟалараны иҟазар акәхарын. Аԥсны Аконституциа официалтә документқәа реиҭагара убри ала нап асыркит, убри нахыс ахьыԥшымразы акт ҳәа 1999 шықәсазы ирыдыркылаз, уигь сара насыԥны исыман ԥсышәала аҟаҵара. Убри нахыс нас жәларбжьаратәи адокументқәа реиҭагара снапы аласкит. Иахьынӡауаз ала, иахьа уажәраанӡагьы имаҷымкәа аиҭагақәа сырҿуп уажәгьы исыдыргало. Иара убасгьы афонд аҿы иҟан аиҭагаратә ҟәша, уи официалтә документациа аума, аусмҩаԥгаратә бланкқәа роума, аиқәшаҳаҭрақәа роума, аԥҟаԥҵәақәа роума, ирацәаӡаны аусмҩаԥгатәқәа ҳаман, аусгьы ҳуан, ибзианы, аха уажәазы нас уи аусура мҩаԥысӡом. Иахьатәи аамҭазы абызшәа апроблема ҳтәылаҿы даара иҵарны иқәгылоуп. Нас шәара шәнапы алакуп абызшәа арҿиара, убри абызшәа ашьҭыхра, ирацәаны аусмҩаԥгатәқәа шәырҿуп. Шәгәаанагарала, иара иҳамоу абызшәа азакәан аԥсахрақәа алагалатәума, мамзаргьы аус ауртә иҟаҵатәуи? Рыцҳарас иҟалаз азакәан аус амуа ус ишьҭоуп. Сара сгәанала, азакәан иаҭахуп иара анагӡаразы хәҭаҷ-хәҭаҷ цыԥхьаӡа амеханизмқәа ишынагӡатәу. Иҟаҵатәу ҳдыруеит, аха ишыҟаҵатәу, насгьы ҿҳәарақәас иамоу, иара убасгьы азакәан аус азамуа ҳәа сгәы иаанаго, ҳара ишысҳәаз еиԥш, аекономикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп ҳаекономика, ҳҳәынҭқаррагьы уиаҟарагьы иӷәӷәаӡам, избанзар, финансла хымԥада еиқәыршәазароуп, шаҟа аҭаху, шаҟа зоужьу зегь ԥхьаӡаны, убри афинанстә шьаҭа амазароуп. Убри анаиулак ауп, нас, хымԥада анагӡара ианалаго. Иара убасгьы сара сгәанала иаҭахуп иахылаԥшуа акомиссиа убри анагӡара иназмыгӡо рзы ахьырхәра, уигьы азгәаҭаны иҟаҵазароуп. Сара сызнеира апарламент аҟны раԥхьаӡатәи азҵаарақәа ишьҭысхуа ируакхоит, избанзар, аиҭахәаԥшра хымԥада иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, еизганы ҳаспециалистцәа даҽазныкгьы иахәаԥшны, аха убарҭ ахәҭаҷқәа рынагӡара ҳаламгар ада ԥсыхәа аҟаӡам. Иара раԥхьаӡагьы, иара апарламент ахаҭаҿгьы иалагатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, издызкылаз рхаҭа, ажәлар зегьы иддырбароуп рхаҭа ишынарыгӡо. Иҟоума даҽа ҳәынҭқаррак адунеи аҿы дара рбызшәа акәымкәан, ҽа бызшәак ала зҳәынҭқарратә усқәа мҩаԥызго? Ари даара иԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит, иагьиашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Хаз ҳәынҭқарраны, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ҳара ианрылаҳҳәа адунеи аҿы, ҳара ҳбызшәа шҳамоу, ҳкультура шҳамоу, ҳара ишҳамоу атрадициақәа, аҭоурых ду шҳамоу, иара убасгьы ҳполитикатә культура шаҳараку, убри хымԥада идҳарбароуп. Апарламент ахь шәара шәалырхны ианыҟала, ишәзырцәажәома апарламент аԥсуа бызшәала шәшьаҿақәа? Аиашазы, убри сыгәҭакықәа раԥхьа игылоу иреиуоуп, избанзар, телехәаԥшрала ҳара ҳанрыхәаԥшуаз аилатәарақәа, хымԥада, зегьы ирҭахыз уи акәын, ԥсышәала ицәажәозарц апарламент. Макьаназы иуадаҩуп алагара ҳәа сгәы иаанагоит, аха сара иахьа сахьырзыӡырҩуа издыруа маҷӡам. Убри алхратә закәангьы ариашарақәа алагалазар ахәҭан ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсшәа рдырра аҩаӡара адепутатцәа аналырхуа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадацәа иаҳдыруеит, ирҭиуеит аԥышәара аԥсуа бызшәа аганахьала. Убри адепутатцәа ралхраангьы убри ҟаҵазар цәгьамызт. Ҳара ҳмилаҭ рхалара акәымкәан, атәым милаҭ иҳаланхо аҳәынҭқарратә бызшәа рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа, убри хымԥада иҟаҳҵароуп, акыр шықәса сареи сҩызцәеи ари азҵаара аҳәынҭқарра ахадацәа рҿаԥхьа иқәҳаргылон, иахьынӡауаз ала, нас аҳәынҭқаррагьы иахьынӡалшоз иаҿын ари аус, аха ушьҭарнахысгьы иаҳагьы инарҭбааны иҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар ауаҩы аҳәынҭқарра абызшәа иҵартә аҭагылазаашьа имазароуп, иахьабалак ақалақь аҿоума, аусбарҭақәа рҿоума, нас имариахоит, аха зегь раҳа ихадароу ахәыҷӡақәа, ахәыҷқәа рҟынтә ҳалагароуп. Ҳара ҳбызшәа ус имариам, шьҭыбжьыла, даара ирацәаны ашьҭыбжьқәа злоу, убри аҟынтә ишхәыҷу иналамга иаҳцәуадаҩхоит. Убри акәын ҳара ҳфонд аусурагь зызкыз, иаҳарак ахәыҷқәа рыла иалагатәын азы. Иҭабуп идуӡӡаны. Анаҩс шәара шәалырхны ианыҟала жәлар реизарахь, шәалхыҩцәеи шәареи шәеимадара шԥаҟало? Хымԥада, уи аимадара ҳмырӡроуп. Аимадара аханатә адепутатцәа, нас акандидатцәа анықәгыло, зегьы ирҳәозар акәхап, ҳа ҳаимаданы ҳҟалоит наҟ-наҟгьы, аха иззынагӡо маҷҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас еилахоуп, русура ус иҟоуп иара. Аха сара салырхны сҟалозар, сара ишысҭаху убасоуп, есхымз акәзаргьы, аизара мҩаԥганы, аокруг ауаҩы дахьалырхыз днеины, хьаас ирымоу, гәыҵхас ирымоу, проблемақәас ирымоу дырзыӡырҩны, иахьынӡаилшо, хымԥада иара абри анхарҭатә усбарҭа еиҳабык иаҳасабала аусқәа зегьы изынагӡаӡом, алашароума, аӡоума, урҭ хаҭала иара изыҟаҵаӡом адепутат, аха убри назыгӡаша аусбарҭақәа иҟарҵартә еиԥш, убрахь ихы рханы, хымԥада, ауааԥсыра дрыцхраар илшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри адагьы, азеиԥш дкыларҭак аҳасабала, џьара изаамыртыргьы, иара иуадаҿы, иара апарламент ахыбраҿы, ауаа идикылалар ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус иаҳдыруеит ҳара аҿырԥштәқәа, ус имҩаԥыргоит адепутатцәагьы иааиртә еиԥш, арзаҳал рымазар, ма анцәа иумҳәан, џьара рыцҳарак иақәшәазар, ма чымазарак аҟазар, мамзаргьы абарҭ рҭагылазаашьа иахьеи уахеи дара ирҭаху адепутат ианиҭахха дрыцхраауеит, хымԥада. Сара иахьынӡасылшо, аимадара иаҳагьы, ҳаимадара иаҳагьы иҳарӷәӷәартә еиԥш, ҳаиԥылалартә еиԥш салхыҩцәеи сареи исылшо зегь ҟасҵоит убри аганахьала ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, илышәхыз амҩаҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп даараӡа ааԥхьара исышәҭаз азы, гәык-ԥсыкала сгәы иахәан схы аласырхәит.